Онон дьэ билигин хайдах салгыы тусталларын көрүөхпүт. Бу иннинэ ордук үчүгэйдик Большаков Таатта уола туста салаабыта. Кини биир хотторуулаах буолуохтаах уонна үс кыайыыны ситиһэн кэллэ. Онон салгыы хайдах тусталларын көрүөхпүт. Оҕолор дьэ икки үһүс муннун үс ыйааннара хаалла, онно туох балаһыанньаны оҥороллоро. Бааллар этэ бу иннинээҕи түгэннэргэ холобур Сунтаар уонна ким киирсиилэригэр Ньурба киирсиилэригэр оҕолорго түөрт бииргэ кыайбыттара, Сунтаардар онон балаһыанньаларын бэйэлэрин хамаандаларыгар лаппа тупсара сылдьыбыттара уонна оннук салгыы барбыттара. Бу хамаанданан киирсиилээһин, киирсээһин манна үрдэ улахан психологическай настройка эмиэ быһаарар. Оҕолорун лаппа кыайдахтарына, атырыыптара улахан буоллаҕына, икки ардылара атан хааллаҕына, атыттан эккирэтээччилэргэ, ветераннарга даҕаны, эр дьоҥҥо даҕаны эмиэ улахан туох өй-санаа күүһүрүүтэ үөскүүр. Ото кыдьык санааҕар даҕаны чэпчэки буолар булаа эн 4-0 ду 3-0 ду кыайан иһэр булахына. Дьонун кыайан истэхтэринэ эн салгыы хаччыта үчүгэйдик тустубакка хотторор түгэҥҥэр биллэн турар кыбыстыылаах буолара чуолкай буолла ханнык баҕарар бөҕөскө ол настройкатын оҥорор ханнык баҕарар өттүгэр. Геннадий Большаков кыһыл муннуктан уонна Дьолус Шеломов күөх муннуктан. Кыһыл муннуктан Нартаатта улууһа тахсар. Инньэ гынан билигин счеппут үс нулга Мэҥэ Хаҥалас бастаан иһэр. Тобой үһүс миэстэни былдьаһыы. Команданан санатан этэбин 15 кирсиини уопсайынан көрүөхпүт. Ол иһигэр 5 ыччакка, 5 ыйааһын ыччакка, 4 ыйааһын бэтэрээннэргэ, уонна өссө Алта ыйааһын. Алта ыйааһын эр дьоҥҥо. Дьэ доҕор, ол тардан баран Большаков тулуйда, Шеломов тардыытын чуутуйта ыыта Оҕолор билигин хапсаҕа биһи республикабытыгар сүрдээҕин күүскэ сайынна кэлиҥҥи кэмҥэ ол курдук элбэх 15-кэ тиийэ маастар нуормалаах турнирдар бааллар. Ону таһынан билигин Россия уонна Дальний ким Европа уонна Азия чемпионаттара ыытыллаллар. Эрдэлээн этиэххэ наада, кэлэр 13 сылга анаайын Манчаары оонньуута Чурапчыга ыытыллыахтаах. Онно дьолохон күрэхтэһии буолуохтаах. Ол иннинэ бу Туймаада ыһыаҕар Дьокуускай куоракка аан дойду чемпионатын ыытары былаанныыллар. Өскөтүн үп-харчы барыта көстөн ыытылыннаҕына манна биһиги сыҥгы дойдуларыттан, Арассыыйаттан уонна тас дойдуттан хапсаҕайдаһа бу дойду бэйэлэрин дойдуларын ааттаахтара түмсүөхтэрэ диэммит. Итинник улахан тустуу биһиэхэҕэ хаһан да буола илик этэ, онон дьэ быйылгы аан дойду чемпионата ыытыллар буоллаҕына, Дьокуускай куорат ыһыаҕар Үс Хатыҥҥа улахан эрийсиилээх хапсыһыылары илэ көрүөхпүт этэ диэн баҕа саныыбыт. Геннадий Большаков билигин бэккэ үлэлии сатаата даҕаны шөй баайытын захватка ылан баран төрдүнчэ тиһи күндэ туста артылар билигин бэйэтэ көбөр таһыгар таҕыста быһылаах судьяны көрүөххэ аха кыһыл муннуктан тустар Шеломов Хапсаҕайдьыкка хэрэтии бердилэр. Хэрэтиибитинэн биир иккигэ, икки иккигэ буолла тэҥнэстилэр хэрэтиинэн. Бириэмэбит бүттэ уонна бүтэһигинэн хэрэтиини ылбыт Геннадий Большаков кыайтарда. Онно Дьулус Шоломов төрдүс очкону аҕалла. 4-0-га буолла. Дьэ бу кыдьык кытаанах балаһыанньа үөскээтэ Таатта улууһун хамаандатыгар. Дэ бэтэрээннэрбит уонна эр дьоммут хайдах киирсэллэр. Билигин өссө биир ыйааһыҥҥа ыччаттар тахсаллар. Филипп Тобунанов, Таатта оҕото уонна Айтал Истапанов мэҥэ Хаҥалас. Бу эттэрин-сииннэрин оҥоһуута уҥуохтарынан тэҥ хабааннаах уолаттар киирдилэр. Филипп Табунанов диэнтэн Табунановтар хапсаҕайдьыттар фамилиялара диэн этиэххэ наада. Манна Табунанов эмиэ хас да төгүллээх чемпиоммут эмиэ команда иһигэр баар. Кини эмиэ Петр Табунанов спорт маастара эмиэ киириэҕэ ветераннарга. Билигин кини курдук араспаанньалаах Филипп Табунанов таҕыста. Кыһыл муннуктан кыратык ыадьан биэриэххэ кыайтаран иһэр хамаандаҕа Айтал Степанов күөх муннуктан таҕыста. Хада мэҥэлэр андастыы кыйдылар бу яһанны оҕолоругар. Билигин Айтал Степанов кыайыны һитистэ, онон 5 нульга. Таатта оҕолоро аҥардастыы кыайдылар. Дьэ, хапсаҕай кыдьык оскуолата Мэҥэ Хаҥалас киэнэ ыччаттарга ордук эбит диэн этиэххэ наада. Бес нулга диэн Ааспыт өттүгэр Мэҥэ Хаҥаластар бурдук хапсаҕай кубогар хапсаҕай кубога 16 төгүлүн ыытыллар. Онно түөрт төгүл Мэҥэ Хаҥаластар бастааннар биир кубогы үйэ саас тухары өйдөбүнньүк кубогы бэйэлэригэр хаалларынан тураллар уонна биир кубок Үөһээ Бүлүүгэ баар. Үөһээ Бүлүүлэр үс төгүл субуруччу бастааннар эмиэ биир кубогы хаалларыммыттара уонна бу иккис кубокка иллэрээ аһыл кыайан бараннар былырыын Чурапчыларга былдьаппыттара. Онон билигин кубок ханна барара биллибэт, бастакы төгүлүн барыахтаах. Быйылгы кубогы былдьаһааччылар эппитим курдук Нам улууһа уонна Сунтаар улууһа буолуохтар. Ону Бу кэнниттэн, бу хамаандалар кэннилэриттэн хапсыһыыга көрүөхпүт кубок иһин Уонна кубок дьылҕата инникитин хайдах буолуо биллибэт. Билигин бары оройуоннарга барытыгар тэҥ соҕустук сайдан эрэр, хапсаҕайдаһан тустуу сүрдээх түргэн темпанан сайдар. Уонна билигин оҕолорго биһиэхэҕэ республика үрдүнэн мин сыыспат буоллахпына алта штаттаах тренердэр бааллар. Оо, дьэ доҕор, Петров киһитин үрдээх боростуойдук түргэнниир курдук албаһынан түүннэри тардан түһэрдэ уонна эмиэ Мэҥэ Хаҥаласка кыайыыны аҕалла. Иван Петров спорт маастара кыайыыны иһистэ Дмитрий Сабарайкин хомойуох иһин маннайгы баалы хамаандатыгар аҕалбата. Ити бастакы ыйааһыннар кииристилэр бэтэрээннэргэ Салгыы 70 киилэлээх ветераннар тахсаллар. Владимир Кировошапкин Кыһыл Муннуктан Таатта улууһа уонна Иван Борисов Мэҥэ Хаҥалас Күөх Муннуктан. Бу Иван Петров быйыл ветераннарга бастакы сылын тустар бөҕөс. Кини урукку өттүгэр бу биһиги республикатыгар хапсаҕайдаһан тустууга балайда тустубут бөҕөс. Сыыһайдаах олоҕо сылын чуолкайдааппын биир сыл бастыҥ хапсаҕайдьыт республика бастыҥ хапсаҕайдьытын аатын ылаһдьыбыта. Онтон кини туралаһааччыта Борисов Павел Тааттаттан киирдэ. Иван Борисов күөх муннуктан таҕыста. Онно Владимир Кировшапкин кыһыл муннук. Бу күннэргэ бу билигин Дьокуускай куорат үрдүнэн үс улахан күрэхтэһии буола турар бу Хапсаҕай кубога, ону таһынан мас тардыһыытыгар эмиэ команданан кубок былдьаһыыта Модун спортивнай комплекска уонна онно силовой көрүҥнэргэ киирэ анньыытыгар эмиэ оройуоннарынан күрэхтэһии команднай күрэхтэһии буола турар. Дьыл түмүгэ түмүктэнэрэ чугаһаата. Дьылбыт онон сибээстээн дьоҥҥо бары календарнай былааҥҥа киирбит көрүҥнэр барытын кэриэтэ түмүктээн эрэбит быһыылаах. Онон бу дьэ икки дыбарыаһынан бу Улуу Кыайыы биһон сыла уонна Модун спортивнай комплекска үс улахан күрэхтэһии бара турар. Онон ыалдьааччылар бүгүн наһаа аҕыйаҕа уһуохтар, хин элбэхтэр толорулар. Ол гынан баран ким мас тардыһыытыгар, ким гиирэҕэ, ким манна кэлэн хайдыһан олороллор. Дьокуускай куорат ыалдьааччылара ол эмиэ өйдөнөр. Бары аймахтара, оҕолоро, билэр дьонноро кытталларыгар оннук да ыалдьа бараллар. Уйбаан Барыыһап дьэ 25 мүнүүтэ хаалла. Эрдина хотторон иһэр Уйбаан Барыыһап диэн буолла. Ол аата кини бастакынан замечание ылбыт. Дьэ билигин аҕыйах уонча күн да хаалла. Онно хайдах туох буолара биллибэт. Аҕыйах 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 биэс күннэни кыайбат. Икки күн да хаалла. Бастакы очкону кырдьык Таатта улууһугар Владимир Кривошапкин аалла эрэтиинэн кыйда. Кини Иван Борисов маннайгы Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан маннайгы кыайтарыытын кыайтарыыта буолла бу. Петр Осипов, Таатта уонна Михаил Тихонов Мэҥэ Хаҥалас киирдилэр. Мэҥэ Хаҥаластар билигин быһыргар эрэллэрэ улахан буолуо. Михаил Тихонов бэйэтин кэмигэр саха аатырбыт тустууга Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх бу элбэх күрэхтэһиилэргэ араас кыайыыны ситиспит. Ол иһин Сиспа олоҕо биир төгүллээн абсолютно чемпион буола сылдьыбыт Михаил Тумус Михаил Тихонов киирдэ. Кини бу күрэхтэһиигэ эмиэ утарылааччыларын барыларын кыайталаан бэйэтин хамаандатыгар наадалаах очколары үчүгэйдик биэртэлээн иһэр бөҕөс. Маннык бөҕөс хамаандаҕа баар буоллаҕына, биллэн турар, хамаанданы тэрийээччилэр, салайааччылар эрэллэрэ улахан буола түһээччи. Михаил Тихоновка билигин биир кыайыыны эрдэттэн сурунан олорор буолуохтарын сөп. Ол ол гынан баран сэрэхтээхтик туохтаата бара сыста. Манна Петр Осипов киһитин түргэҥҥэ тардан чуут охторо сыста. Ол Миша өссө опыттаах бөҕөс буолан, оо дьолло доҕор. Атахтан ылла дьэ. Оп! Кутана бычаахта буолла иннагынан. Ити быраҕан Бу курдаах оҕус курдук гынан баран мин көрдөхпүнэ Михаил Тихонов айас лаппа үчүгэйдик ыраастык бырахта ити прогибтаан быраҕыы албаһыгар түбэһиннэрэн онно сорохтор мөкүйэхтэрин баҕарахтар түстэ быһылаах диэннэр оннук буолбатах Михаил ыраастык оҥордо. Инньэ гынан эттэ бииргэ буолла. Счеппут алгыы Бэтэрээннэргэ бэсилиэнньэ көрсүһүүбүт буолар. Петр Табунанов спорт маастара уонна Алексей Старостин. Петр Табунанов кыһыл муннуктан, кини утары Алексей Старостин. Манна хапсаҕайдаан тустууга титулунан Петр Табунанов Староститтан үрдүк ол мөккүөрэ суох. Ол гынан баран көҥүл тустууга Алексей Старостин бэйэтин кэмигэр Петр Тобунаановтааҕар республикаҕа, республика тас өттүгэр элбэхтик тустубута, титула үрдүк улахан диэн этиэххэ наада. Старостин урут 82 киэттэн, түөртэн саҕалаан 82 киилэҕэ көҥүл тустууга хамаандаҕа эрэллээх киһи буолар этэ, билигин сааһыран барар диэн түөртэн биэс алтата буолан эрдэҕэ. Ветераннарга тустар даҕаны дьарыга суоҕа биллэр. Бу күрэхтэһиигэ наһаа улахан таһаарыылаахтык кыайан тустубата. Табынаанап хапсаҕайга эриэ дэхситик эрэллээхтик тустар. Лаппа баһыйар эрэ киһи Табынаанабы кыайдаҕына кыайар. Бэйэтэ күүһэ-уоҕа, ыйааһына эмиэ оннук эппиэттиир. Дьэ быһыытыгар ол гынан баран хайыһаллар. Үс мүнүүтэҕэ мин саныахпар Табынаанап үчүгэйдик күүскэ киһитин тардыалаан анньыалаан туһуннаҕына Алексей Старостины ырыарыан, аҕалатыан сөп этэ. Ону дьаҕайдах былааннаан туста киирбитэ эбитэ буолла. Табунана бэйэтэ куруутун дьарыктана сүүрэ-көтө сылдьар бөҕөс. Кини ханнык баҕарар момеҥҥа ханнык баҕарар күрэхтэһиигэ дьарыктаах буолааччы. Билигин да оннук курдук көстөр, улаханнык тириппэт-хоруппат уонна аҕалаабат, сындалыйбат. Онтон Алексей Старостин бу күрэхтэһии көрдөхпүнэ дьарыга улахана суох курдук үс мүнүүтэни нэһиилэ тулуйар, нэдиэлэ бүтэһигэр арыйдаҕа утарылаһааччылаах буолла эстэн да хаала сыһар. Дьэ билигин Мэҥэ Хаҥаластар Тааттаны лаппа кыайан иһэллэр, онон дьэ бу кэнниттэн эр дьоннор хаҕылыыллар, онно ахсаан хас буоларын истиэхпит. Билин кыдьык хэттэ бииргэ баһыйан иһэллэр Мэҥэ Хаҥаластар. Инньэ гынан Бүөтүр Тобунаановтан эмиэ элбэх тутулуктаах диэн этиэххэ наада. Арыйдааны счет кыччыан сөп. Тоҕо эрэн кыдьык эр да дьоннорго алта ыйааһыҥҥа Биир барытын мүнүүтэ да хаалла. кыайдахтарына эрэ. Аха. Дьэ билигин өскөтүн Старостин кыайан ахсыс очкону аҕаллаҕына Мэҥэ Хаҥаластар үһүс миэстэҕэ эрэллээхтик тахсан хаалыахтарын сөп. Ону дьах көбүөр көрдөрүөҕэ. Томунаанап биллэн турар икки ардын аччатар курдук гына туста сылдьар. Хайаан даҕаны кыайыыны аҕаллаҕына хамаандатыгар арыый чэпчэтиини оҥоруон сөп этэ. Ол гынан баран эр дьон алта ыйааһыныгар дьэ сүрдээх хабыр хапсыһыылар кэтэһэллэр. Биримэбит хүрбэччэ эрэ хүкүндэ хаалла. Кэрэтинэн биир биргэ. Уон хүкүндэ хаалла. Петр Табунанов кэрэтинэн кыайан иһэр. Ол иһин тоти көрбө кудук Алексей Старостин Үлэлии хатаата даҕаны кыаллыбата. Иккис баалы очкотугар хамаандатыгар бу Петр Табунанов аҕалла. Икки эттэҕэ. Икки этте. Бастакы ыйааһыҥҥа эр дьоннор тахсыахтара. Билигин 5 киилэҕэ Виталь Василий Кузьмин уонна Семен Максимов тахсаллар. Василий Кузьмин кыһыл муннуктан уонна Семен Максимов күөх муннуктан. Таатта уола Василий Кузьмин эриэдэхси тустан иһэр, онтон күөх муннуктан тустааччы Семен Максимов бэйэтин ыйааһыныгар республика биллибит бөҕөс, кини икки тустуу маастара 17 сааһыгар Аммаҕа үөрэнэ сылдьан Михаил Искрябиҥҥа эрчиллэ сылдьан 17 сааһыгар Россия спордун маастара буолбута уонна сразу ол кэнниттэн 18 сааһыттан улахан дьоҥҥо бэйэтин улаханнык аатын улаханнык дорҕоонноохтук ааттатан республика чемпиона уонна атын республиканскай турнирдар кыайыылаахтара буолбут бөҕөс. Кини титула хапсаҕайга олус элбэх, көҥүл тустууга тустубутунааҕар. Онон дьэ билигин хайдах буолар ол гынан баран үс-түөрт сыл аанньа тустубата мин билэрбинэн кыратык хапсаҕайтан тэйэ сылдьан баран бу быйыл көстөн эрэр кубакка. Ол гынан баран бу киисигэ эмиэ биирдэ кэтэ хоттордо уонна син биир куһаҕана суохтук туста сылдьар. Онтон бу тустааччы Василий Кузьмин Таатта эдэр бөҕөһө эмиэ хардырытаары кыайталаата кыаттарда. Онон иккиэн тэҥ оҕус бөҕөстөр быһыытыгар туста таҕыстылар. Онтон опытынан уонна маастарыстыбатынан Сэмэн Максимов ордук буолуон сөп этэ. Дьоно көбүөр көрдөрөр буолла. Бириэмэлэрэ аҥардаттылар, 2 мүнүүтэ курдук хаалла. Ол гынан баран биирдии кэрэтиилээхтэр уонна билигин наһаа баамахтык киирсибэттэр, кэтэсиһэн ол. Өссө биир сэрэтиини көбүөртэн тахсан Василий Кузьмин ылла. ылла. Бүдүрүйэн тахсан чүүс охто сыста, ону Максимов кэнниттэн эккирэтэн умсабаттаары кыайан сиппэтэ. Инньэ гынан кыйытын ситэ охторбото, онон көбүөртэгэр тахсыбытын иһин Кузьмиҥҥа иккис сэрэтиитин биэрдилэр. Оттон ити сэрэтии тэҥ тустууга эмиэ улахан оруолу быһаарар. Холобур, икки бииргэ сэрэтиилээх буоллахтарына, биллэн турар, икки эрэтиилээх бөҕөс хотторор, онтон икки иккигэ эрэтиилээх буоллахтарына, ким замечаниелаах ол кыайар. Икки дьиҥнээх сэрэтиини ылбыт бөҕөс хотторор, холобур, киһин биир сэрэтиилээх, биир замечаниелаах буоллаҕына, балаһыанньата ордук курдук. Онон ити тустукта бары билэллэр, ааҕа уоттыы сылдьаллар. Онон дьэ ити билигин ким Максимов ким Максимов биир эрэтиилээх, Кузьмин икки эрэтиилээх. Кузьмин онон тустуон наада. Биир мүнүүтэ хаалла. Оо, дьэ Сэмэн дьэ тахтаата. Атахха Хайа доҕор, дьэ ити буолла. Сэмэн Максимов курдук опыттаах бөҕөс атахха киирэн киһитин үөһэттэн түһэрэн көрбүтэ киһитэ тура кэлэн түстэ. Онтон анныгар бэйэтэ эриллэн охтон хаалла. Семен Максимов. Василий Кузьмин үһүс очкону алла хамаандатыгар үс сэттэҕэ Семен Максимов кыайтарда. Салгыы уолаттар тахсан иһэллэр. Иван Барбасытов 62 киилэҕэ киирсэ тахсыыга. Онно кини утары Айтал Михайлов Мэҥэ Хаҥалас күөх муннуктан. Дьэ, кыдьык арый даҕаны тынааһыннаах буолаары гынна. Счеппут арый кыччаата. Үс сэттэҕэ диэн биир алтаҕа буолбатах. Инньэ гынан то... Иван Барбарисов Барбаситов тустубута иһин балайда буолла. Ол гынан баран быйыл бу соторутааҕыта ыытыллыбыт саха аатырбыт бөҕөһө бастакы абсолютнай чемпион Владимир Андросов бирииһигэр бастаан маастар нуорматын саҥа толорбутун туһунан кэпсээбиттэрэ. Барбарисов мин билэрбинэн опыттаах урукку өттүгэр республиканскай турнирдарга куһаҕана суохтук кыттыбыт бөҕөс. Онон дьэ билигин баһаам бурулуу сылдьар маастар буолбутунан бу турнирга миэтэн балайда куһаҕана суохтук туста сылдьар бэйэтин төрөөбүт улууһун Тааттатын туһугар. Онтон кини утарылаһааччыта Айтал Михайлов ити Мэҥэ Хаҥалас эдэр бөҕөһө. Онон дьэ бастакынан Ок, Михайлов бэйэтигэр ылла, онон замечаниены Михайлов, Айтал Михайлов ылла. Иван Барбасытов ылла, кыдьык кыһыл муннуктан Иван Барбасытов Таатта улууһа бэйэтигэр таһарда эрэтиини. Оу. Иван Барбасытовтан опыта бай буолуохтаах, билэн туран кини утарсааччыта быдан балыс буолуохтаах. Саанан онча алар Оо, атахха киирдэ Иван. Хатыйа. Түөт эттэҕэ. Дьэ, кирсибит сытырхайан иһэр диэххэ наада. Түөт эттэҕэ диэн куһаана суох буолла. Билигин өссө түөт түөт ыйааһын баар хаалла. Оннук. Иван Барбасытов өссө биир очкону алла спорт мастера. Мэҥэлэр Мэҥэлэр өссө биир очкону ылаллара буоллар команданан үс боруонса мэтээли ыларга чахчы эрэллээх буолуо этилэр. Билигин ити чуолкайа биллибэккэ сылдьар, өскөтүн таатталар эккирэтэн билигин ситэн истэхтэринэ сэттэ оҥорон баран бүтэһик ыйааһыҥҥа быһаарсыыны ыарахан тяжтар быһаарыахтаахтар этэ. Дьаһалгы Игнат Андросов уонна Сергей Владимиров таҕыстылар. Дьэ бу сүрдээн тириэнэ хапсыһыы буолуо диэммит бары кэтэһэбит. Ол курдук Игнат Андросов ханнык да турулааччытын кэтэһэн турбат бөҕөс кини быһымах соҕус күлүмнэс тустуулаах онон бу тустуутун кинити тустуутун Владимиров Мэҥэ Хаҥалас уола үчүгэйдик билэр Владимиров бэйэтэ эмиэ хаттан туһунан даанайдаах киһи илиитэ атаҕа үрдүк уһун ханнык баҕарар балаһыанньаҕа хантан баҕарар тутуһан харбаан киһини кыайыан эмиэ сөптөөх. Маайын Үөһээ Бүлүү бөҕөһүн, күүстээх бөҕөһү Рустам Прокопьевы иккиэн тэҥҥэ атахтааһыҥҥа баһыйа тутан ыраастык кыайбыта. Үрдээх үчүгэйдик иккиэн тэҥҥэ атахтаспыттарыгар билэтэргэ мэлиитэ атаҕа улахан уһун буолан захвата улаата аалан Киһитин тиэрэ баттаан испитэ. Бисэттэ киинэлээхтэргэ урукку өттүгэр хапсаҕайга оттон аатырбыт бөҕөс Петр Алексеев буоллаҕа сэттэ уоҥҥа бээтигэр да тустубатар, алта уоҥҥа дылы тустуталаан кини тэбэрэ көтөҕөрө игин диэн бары эргиччи этэ. Уонна чахчы 70 киилэлээхтэргэ оттон дьиҥнээх хапсаҕайдьыт Егор Прокопьев чөҥкөй бөҕө буоллаҕа Үөһээ Бүлүү аатырбыт бөҕөһө. Абсолютно чемпион республика киэнэ Егор Прокопьев биирдэ буола сылдьыбыта. Идэһэттэн киилэ ыйааннаахтарга эмиэ сэдэх соҕус ситиһии буолар. Кини бэйэтин кэмигэр эмиэ уҥуоҕунан лоһуйдуга суох этнос кадровай күүстээх, улахан күүстээх уохтаах киһи этэ. Көҥүл тустунан дьарыктамматах киһи биир мүнүүтэ хаалла диэтилэр. Ол дьэ ким сэрэтиллэр буолла. Сергей Владимиров иккис сэрэтиитин ылла. Билигин балаһыанньаны Игнат Андросов иилээн-саҕалаан иһэр. Дьэ Владимиров тугу эрэ оҥордоҕуна түөдөн чөһүгүндэ хаалла. Туох эмэ тугу прием оҥорон дуу, хайаан дуу киһитин көбүөр таһыгар куоттардаҕына эрэ балаһыанньаны тэнник кыахтарда или охтордоҕуна. Петр 30 секунда хаалла. Дьэ, бириэмэбит бүтэн эрэр. Сэрэтиинэн Игнат кыайан иһэр. Билбэ күндэ хаалбытын кэннэ сэрэтии биэрэллэр да опция. Дьэ, бу кытаанах балаһыанньа буолаары гынна. Көбөр таһыгар Игнат таҕыстаҕына дьэ кыайарыгар аҕыйах эрэ күндэ бэриллэрэ буолуо. Дьэ, көбүөр ортотугар төттөрү төнүннүлэр. Дьэ, доҕоор, аҕыйах биэс секунда хаалла. Икки күндэ хаалла. Дьэ, сэрэтинэн кыайдан Дросов. Дьэ, биэс сэттэҕэ буолла. Дьэ, киирсиибит үгэнигэр дьэ киирэн эрэ быһалаах. Биэс сэттэҕэ, онно өссө үс киирсии хаалла. Алгы Эдуард Кузьмин уонна Николай Рожин аҕуһан килэ киириэхтэрэ, онтон Владимир Карпенко уонна Виктор Вавилов тоҕуһун килэ, онно тоҕуһунтан үөһэ ыйааһыннаахтарга Дмитрий Рахлеев уонна Степан Магдоев тахсыахтара. Билигин боппуруос үөскээн тахсар бу үс хапсыһыыны үһүөннэрин таатталар кыайыахтара дуо диэн. Үһүөннэрин кыайар түгэннэригэр мэҥэлэри кыайаллар. Мэҥэлэр уже сэттэ чуколаммыттар ыраатта. Ол гынан баран таатталар эккирэтэн иһэр курдуктар. Сырыы аайы кыайталаан иһэллэр. Онон дьэ бу үс ыйааһыҥҥа үһүөннэригэр кыайдахтарына эрэ үһүс миэстэҕэ Таатта тахсар кыахтаах. Онтон биир эмэ кыайыыны Мэҥэ Хаҥалас бөҕөстөрө ыллылар даҕаны Мэҥэлэр хамаанданан кыайыыны ситиһэллэр. Оннук буолбат да? Оннук бу билигин Эдуард Кузьмин диэн бу соторутааҕыта буолбут Роман Иванович Цыпандин аатынан турнирга үһүс миэстэ буолбута бээтин ыйааһыныгар онно эмиэ ыйааһыныгар балай эмэ элбэх кыттааччы баарта инньэ гынан көрүөххэ интэриэһинэй киирсии буолуон сөп диэн этиэххэ наада Николай Рожиноттан эмиэ бэккэ билэр буолуохтааххыт Рожиннар дьиэ кэргэннэрин билэр буолуохтааххыт хапсаҕайдьыт бырааттыылар бааллар да орто уол Николай Рожин киирсэ сылдьар Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан. Николай Рожин биир төгүллээн республика абсолютно чемпиона буола сылдьыбыта. Урут эмиэ биир төгүллээн Мэҥэлэр түөрт төгүл кубок ылалларыгар, кинилэр хамаандаларыгар Дьааҥы уолаттара үс Рожин үһүөн туста сылдьыбыттара 70, 80, 90 киилэҕэ. Билигин бу убайдара мин көрдөхпүнэ уохтар арааһа Мэҥэҕэ оҕотох хаалбыт Рожин буолла быһыылаах. Бары Мэҥэ буолла. Дьэ доҕоор, Рожин кыайда. Мэҥэлэр кыайдылар. Да. Куба хаһай бронза призер буоллулар. Мэтээлгэ тигистилэр. Аҕыс бэскэ диэн буолла, онно икки эрэ хаалла. Так көрбүппүт курдук Эдуард Кузьмин бэйэтэ атахха киирэ хатаата, кэтэһэ хатаабата, онтон табыллыбакка кэннигэр Николай Рожин кэннигэр баар буола түһэн баран тон быраҕан кэбистэ. Инньэ гынан кыайыыны бу команданан кыайыыны аҕыс очко ылан баран аҕыс биэскэ билигин Мэҥэ Хаҥалас кыайда уонна боруонса медали ыларга ылар буолла. Онтон Халгы Владимир Карпенко уонна Виктор Вавилов химмир тахсаллар. Кирсиибит салҕанар. Саҕалыы хапсаҕайдаһан тустаҕа билбэт киһи көрдөҕүнэ икки өттүттэн иккиэн Таатта да Мэҥэ Хаҥалас да өттүттэн омук уолаттара киирсэллэр. Оок Вавилов киһитин олордон кэбистэ. Вавилов бэйэтэ Мэҥэ Хаҥаласка төрөөбүт үөскээбит, онно детсадтан саҕалаан иитиллибит. Көрдөххүнэ төһө тоҥ нууччатын иһин сахалыы уус, сахалыы ыраастык саҥарар уол. Онно олохсуйан олорор. Онтон уонна ыраас кыайыыны ситиһэн өссө кыайыыны бигэргэтэн биэрдэ. Тоҕус биэскэ буолла. Онтон салгыы уола таҕыста диэн этиэххэ наада Степан Магдоев эмиэ Ытык Күөлтэн төрүттээх уол. Онно билигин Мэҥэ Хаҥаласка олохсуйан онтон киирсэ сылдьар. Бэйэтэ Чурапчы физкультурнай институтун бүтэрбитэ. Кини утары Таатта биир ааттаах киирси хапсаҕайдьыта Дмитрий Рахалеев эмиэ элбэх күрэхтэһиигэ улахан айаһаҥҥа киирсэрин көрбүт буолуохтааххыт, бары бэккэ билэр буолуохтааххыт. Билигин баһарнай чааска салайааччынан үлэлиир. Онно бу оттон хапсаҕайын бырахпакка дьарыктанан, күрэхтэһиилэргэ кыттан, Тааттатын улууһун чиэһин көмүскүү дьа. Шаппыт тоҕус бэскэ онно бэккэ Степан Магдоев өссө биир очкону алла диэххэ наада 15-кэ Мэҥэ Хаҥалас эрэллээх кыайыыны ситистэ. Бэккэ туора охсон баран кэннигэр таҕыста диэн этиэххэ наада. Бэйэтин ыйааһыныгар түргэн хамнаныыны көрдөрдө. Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын үһүс миэстэнэн.